Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы ныхас цыд хъӕлӕс кӕныны рӕстӕгыл, бӕлвырддӕр та цӕстдарӕн ӕмӕ экспертон мадзӕлттыл. Ӕмбырды архайдта Независимый общественный мониторинг, зӕгъгӕ, ассоциацийы сӕрдар Александр Брод. Дыууын фарӕстӕм июны Цӕгат Ирыстоны скуыста ӕвзӕрстытӕм цӕстдарды ӕхсӕнадон штаб. Регионы цӕттӕ кӕнынц 700 ӕхсӕнадон цӕстдарӕгӕй фылдӕр. Уыдон кусдзысты ӕрмӕстдӕр ӕвзарӕн хайӕдты нӕ, фӕлӕ ма территориалон ӕвзарӕн къамисты дӕр. Цӕстдарджытӕн ма семинартӕ арӕзт цӕудзӕн муниципалитетты. Обсуждали и новации избирательного законодательства, которые расширяют возможности наблюдателей, увеличивают их число до трех человек на избирательных участках. Конечно, это и многодневное голосование, выборы будут проходить в течение двух дней. Эксперты, общественники республики показали свою заинтересованность, свою вовлеченность в тему. Мы будем тесно взаимодействовать и дальше.